Gelap pula kan. Gelap po, gelap. Kenapa nih gelap nih? Rambut pun berdiri semua. Mana ini gambar nih? Order food you love with Food Panda. Download. Hai. Gelap pula ini gambar kan. Alah kan. Kita dengar lagu lah dulu kan. Hai, selamat malam semua. Oke, hari ini saya mau kongsi tips 7 tips yang perlu ibu elakkan. Apa ibu-ibu yang menyusu tuh? Ibu-ibu yang menyusu perlu elakkan. 7 jenis makanan yang perlu ibu yang menyusu anak perlu dielakkan. Macam mana itu? Susah betul bersusun ayatnya. 7 jenis makanan yang perlu ibu elakkan, terutama ibu yang menyusukan anak. Bila anak diserang batuk, berkahak ataupun selesma. Ada 7 jenis. Tapi sebelum itu saksi kenal diri dulu lah kan. Nama saya Olivia dan kepakaran saya adalah membantu ibu bapak menyelesaikan masalah tidak boleh tidur malam disebabkan anak diserang batuk selesma. Lupa pula itu ayat. Itu saya punya kepakaran. Nama saya Olivia. Dan untuk pengetahuan kamu, saya berasal dari Sabah, Tampaluri Sabah dia bilang. Tapi menetap di Johor. Ikut suami sini. Siapa? Sorry ya. Ada gangguan sedikit, dibilang sorry ya. Oke. Kita teruskan 7 jenis makanan yang perlu ibu-ibu menyusu elakkan bila anak bila anak dalam proses penyembuhan dari batuk, berkahak ataupun selesma. Oke, yang pertama produk tenusu macam susu tuh. Contoh dia macam susu penuh krim, macam yogurt, ataupun asal dari jenis susu macam cheese itu pun dari susu juga kan. Itu salah satu dia. Asal dari produk tenusu perlu dielakkan. Sebab kalau jenis macam susu ni kan, asal jenis susu dia macam menghasilkan dia macam itu macam macam kalau budak macam selalu kalau pergi klinik kan, kalau budak
macam berkahak, batuk banyak, mesti dokter suruh kasih suruh kasih cair itu susu, dibilang. Mungkin itulah sebab dia mungkin boleh menyebabkan penghasilan kahak kali itu, jenis asal susu macam begitu. Oke, yang kedua telur. Telur. Saya pun tidak tahu kenapa telur, tapi ada orang cakap telur tidak boleh makan kalau masa proses penyembuhan dari batuk berkahak ataupun selesma. Yang ketiga, makanan yang kaya dengan gula, dibilang. Kaya dengan gula ini macam coklat, gula-gula, macam begitu. Sama biskut, cake. Itu. Sebab kalau macam gula ni pun dia memang macam menyebabkan penghasilan kahak juga itu. Saya selalu kalau minum kan boleh terasa macam ini mulut kan dia macam tambah macam belender itu. Air liur kali, tapi dia menyebabkan penghasilan kahak kali, macam tu. Lagi makanan yang digoreng, elakkan makanan yang digoreng. Sebab asal kalau berminyak nih dia memang menyebabkan penghasilan kahak. Dan juga makanan yang berasaskan soya. Makanan yang berasaskan soya. Itu yang kelima. Itu yang kelima. Asal jenis makanan yang berasaskan soya. Asal jenis soya lah tidak boleh. Sebab itulah juga penyebab dia menyebabkan kahak boleh terhasil macam begitu. Oke, yang keenam, minuman atau makanan yang berasaskan kafein. Yang berasaskan kafein. Bukan ini yang berasaskan kafein ini kan dia bukan menyebabkan penghasilan kahak, tapi bila kita makan makanan yang ada kafein kan, ataupun minuman yang ada kafein tuh, dia macam melambatkan proses penyembuhan dia. Sebab memang kalau macam dia lawan itu obat lah. Kalau budak tuh makan obat, pasu kita minum kafein, dia kurang berkesan, obat tuh macam kurang berkesan. Jadi macam obat tuh tidak diserap dengan baik lah, itulah menyebabkan susah lambat mau sembuh, sebab dia berlawan gitu. Oke, yang ketujuh pula, makanan berasaskan gandum. Makanan yang berasaskan gandum pun kita ibu-ibu yang menyusu dan anak dalam ibu-ibu yang menyusukan anak, kasihan betul. Ibu-ibu yang menyusukan anak yang dalam proses penyembuhan batuk berkahak dan selesma. Yang ketujuh, yang terakhir, makanan yang berasaskan gandum, macam roti putih itu. Roti putih, sebab dia dari tepung kali, saya pun tidak tahu lah, tapi memang orang cakap memang elakkan macam jenis tepung-tepung. Kalau kamu tahu apalagi yang makanan yang tidak boleh, ibu-ibu yang menyusukan anak tuh tidak boleh makan masa dalam proses penyembuhan daripada batuk berkahak ataupun selesma, boleh komen. Nanti kita boleh dapat kebaikan bersama. Ini hari itu sajalah saya mau ini hari. Anak pun sudah balik, nanti takut dia mengacau nanti.
makan. Oke, itu sajalah. Anak saya pun sudah balik. Mau mandi. Anak pun sudah balik. Mama ada kucing. Oh, enggak ada kucing. Kelly. Oke lah. Saya tamat live dulu, ha. Terima kasih. Bye. Selamat malam.